Slijedi gospodin Aleksandar Horvat s pjesmom Žito kosi. Dobar dan svima. Ovo je moj jubilarni treći nastup u Hrvatskom saboru kulture na ovim susretima, pa sam si baš sretan. Kosci su se rastepli po polju, nežno je veter prebiral rosu. Morje se zlatno njiše na suncu i čeka na brušenu kosu. Žito je suho, robača mokra, siktanje kose, gola strnišća, brus pije izvorsku vodu z vodira, a žitokosci zemljanoga vrča. V polne pod gacijom stolnjak na cvete, na njemu vince, cvirki, klobase, vugorki reski, prgice lute, med poslom treba misliti na se. Kruh s krušne peći, z rokom se trga, friški, dišeći, pečeni, ran zjutra. Daj, trgni komada, nikaj ne šparaj. Danes kosimo kruha za zutra.